Nang ta aniu nzian e. Nang ta aniu kalum e. Hallelujah. Hallelujah, Jisu. Hallelujah. Hallelujah. Thuanc ku the, Jisu Khrista. Akum kaganv gaymei twna aniu tiilou the. Nang ta aniu rui thuanc ku the. Tingkum suina phung kummei na, Holy Trinity Church, Lungmei Church members guay hei, nang rui na lungc duang the, nang rui na nchumhmei chaeng khou kailou the. Kaipouc Jisu Khrista, nang ta aniu rui thuanc ku e, nang ta aniu rui sa karu ku e. Kathumh rui khat na sw Ravguangc, nang ta aniu rui thuanc ku the, nang ta aniu rui kalum e. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Thuanc ku the, Jisu. Thuanc ku the, Jisu. Nang ta aniu rui kalum e. Nang ta aniu rui sa karu ku e. Thuanc ku the, Jisu. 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 Hallelujah. Hallelujah. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Suan na khou lu tei. Thuanc ku the, Jisu. Nang ta aniu kalum e. Nang ta aniu rui sa karu ku e, Jisu. Hallelujah. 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 Meic guayna bam gay thau khou. Hallelujah. Meic guayna kau khou. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thuanc ku the, Jisu. Nang ta aniu rui kalum e. Kathumh rui akhat na swmei Ravguangc. Thuanc ku the. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Jesus, we adore you. Jesus, we worship you. Thuanc ku the, Jisu. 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 Nang hei aniu pang khou bam bam the twmei ti hei, Jisu. Aniu rui lwm the. Aniu ruc khou nang tuang suaihiam zauzian gaymei tei tii kaina pu tho. Ntau, confessional ganv khou hei ni, Kaipouc Jisu Khrista, aniu lung ti hei nang rui kahilou lana, aniu tuang nuan guay ti hei nang rui kuaklou puni the twmei ti hei, Kaipouc Jisu Khrista, aniu rui nang khou lwm the. Thuanc ku the, Jisu Khrista. Aniu lung laalou o, Jisu Khrista. Aniu lung laalou o, khou kagau khou. Aniu rui na ni nuan tei, ndau, nang ndau khang, nang tuang power ta aniu khou tikailou pu tho. Kaipouc Jisu Khrista. Kaipouc Jisu Khrista. Hallelujah. Hallelujah. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Jisu. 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 Nang ta aniu rui thuanc ku e. Nang ta aniu rui kalum e. Thank Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Meic guayna dungc kailou khou. Adoration ganv khou hei kachang kalingna, Kaipouc Jisu Khrista aniu pang khou bam e twmei tei hei aniu lwm khou. Kumpui zaeng khou ruina aniu lungning khou Jisu, Jisu, Jisu twna aniu kau bam nuh e, kau ni kau nina the, kata thuanc ku khou, kalam thu, Jisu Khrista katuang power aniu khang, katuang Bumaengh Nthanmei tuang power tei aniu kailou puni, aniu ruina, kakhou lwmlouna, kalwmmei ganv khou, kata thuanc ku lana, khatni kata sa karuh ku lana, aniu rui lwm mak kau bammei ganv khou, Kaipouc Jisu Khrista ruina, aniu khang suaihiam zauzian gay mbuna tikailou puni, aniu rui lwm khou. Lu khat suan na khou. Check. JK hymnals 42. You hold on like this, like this, this light. Jisu niw kalum e. Niw panty nang khou ta. Tau hei kalu khang bam the, tina, dai swna thuan confirmation sw nimei guay tei. Yalouna compulsory swna confession hei talou diu khang. Thuan confirmation laloumei kansei nunc guay tei. Kadai swna compulsory swna confession hei talou diu khang. Kalou tei kadai sw the. Niw nang zauzian. Apu niw nang zauzian. Apu niw nang zauzian. Tuganv thui nang kha, khalou. Tuganv thui nang khalou. Niw nang zauzian. Niw nang zauzian. Apu niw nang zauzian. Apu niw nang zauzian. Niw huayney guay swlou. Niw huayney guay swlou. Niw nang zauzian. Niw nang zauzian. Adoration ta kadammei ganv khou aniu confession tei ni tat chuna ta lou khou. Kaganv kaganv khou aniu lu ni suan da khou. Aniu lungning sing khou ruina, Kaipouc Jisu Khrista khou aniu huayney khou. Jubilee khumngai hei gay ta kai ngam khang, Kaipouc Jisu Khrista khou aniu sai tinzan kan galou khou, aniu tuang tanduan guay tei nthui ngam khang, Kalou kalouna kalung ningning khou aniu huayneyna rinlou kumna ta kha. Jubilee hymnal number 36 tei aniu suan chamlou da khou. Panty dui kamuatmei. Number 36. Panty dui kamuat bang da la Nang rui ning bammei guay tei mai ngam tu tho. Suaihiam Singpu guang kazanc khat kaswna, kaipouc tat khou tei nang rui sa rin puni. Suaihiam Singpu guang khat kaswna, Suaihiam Singpu guang Ravguangc taanv ta. Suaihiam Singpu guang khat kaswna, kaipouc tat khou tei nang rui sa rin puni. Suaihiam Singpu Ravguangc taanv ta. Suaihiam confession talou nimei guay tei, zatlouna bang bang khou tabingna guang talou ni the. Kadai swna thuan confirmation diploumei tanduan tei, tat thau nimei tuang candidate guay tei compulsory swna zatlouna, confession nunc ndauhmei tuang tanduan tei na, la lou khou tei khang, kalou ni thay the. Kalou ni thay e, thuan confirmation sw nimei guay tei, zatlouna, confession tat khang, guanglou khou tei khang, zat khou tei tiilou the. Ai na hangmei, bye bye nunc, khou kumna confession tat khang, chamdana bammei guay tei, kaganv ngalou ni the, ta Father guay na, tei khang, mi ta, pana khang the. Na, adoration kakai bung khou khou kumna meditate lou nimei, mi tei khuksun tei na kum lou nimei nai the, khungu, mi tei tena khou pana hu khou na, ganv ni ngai e. Kumna khou thau hek khou than e, nu lou khou khou ta kum tei na, khou na ganv ni jam khe na, khou kumna meditate lou nimei, khatni, ta khuksun tei na kum lou nimei nai the.